Na pagilin ako sa style so kabaya sa seminar. Aya sigurado rakn na apiya sa taga a magkaroon sii na sana masigurado miyasabot ago miyasowa. Ago opama, madakl a miyatero akn sii na aya bo miyamaniyobalas na motakatatangin iyo ko alim. Lagid angkoto a, sa dn sa kati ka, kapamangilga nga sa giyangkoto a di pagosay na giyoto na go i kala a di kapamangni o manga malaikat. Sa kadaya ka sa dosa, ikalimo ka niyan, na aya man na lalag ka. Allahumma ighfir lahum warhamhum warzuqhum. Ikalimo ka, irila ka so dosa ngka, na go rizki ngka niyan. Ogaid na aya importante ran na aya masigurado akn na malika ko na miyasowa so ni pangdowa. Lagid iyan pasal na torok tadris. Na so torok tadris na kapangdowa. Method of teaching. Na sigurado na miyasowa so ni pangdowa. Apiya sa taga. Na aya katawan akn na kapagsigurado sa so ipangdowa na miyasowa, na paganay ron. Kagiya so man so Iblis na basta lagid iyan manga da i balas, ago miyamakada i kabarakat a amal. Kamano amal karang lagid iyan oto a, oman i sa taga a manegka. Oman i sa taga a manegka, katanodan ka, na aya balas iyan na satiman a sorga. Allah. Na aya kala angkoto a sorga na mithlu dunya marratayn. Allah. Tapang ka angkaya a doniya sa makadowa, di ka na miyakowa ngka sa balas a sorga. Na di tip sigurado na kano sa taga na miyasowa, o miyasabot. Na da na pagilay, o bnar a kdga ko niyo piyapiya. Mapasad na kasabot iyo. Aya gona niyo ni tero, aya pinag-iyo piyapiya, na di niyo kasabot. Pero kasabot ako niyo. Way, kasabot ko di pag-isip. Oway. Ogaid na aya man a pagitap piyapiya, di tano kasabot ka, salakaw a mapipikir ta, lagid a di man taw Iblis, na di ko lagid a sa taga, satiman a sorga. Na tpnganak na iya, o, kasabot ako niyo, so di niyo tharoon. Na sii ako pagilaya. Lagid a kapkhatarang iran a manosiya, di iran pkhasigurado a kdga ko piyapiya, na pkhasabot ako. Na tpnganak ka, na so di niyo tharoon, na sowaan iyo. Na ino niyo pn oto, pagilay na kano, miyaneg iyo piyapiya, miyasabot iyo. O, tpnganak. So di niyo tharoon na aya niyo sowaan. Skano a manga professional na tig iyan a do what I say. Giyanan a manga eskwela sa na tig iyan a gawin niyo ang aking sasabihin. Giyoto i manga Tagalog. Na so manga Indonesia na tig iyan a buhata kung saya kung sotiyon. Oway. O pn mataw sa isi, iyan tiro ko sa isi. Iyan ko, na, pero. Na. Tagoon so lima sa olo. Madakl a pluri. Madakl a pluri, iyan na, iyan kasabot. Tagoon so lima sa waga. Adn a kiyadiyosib, adn a pwede na. Ino niyan pn a mamolawla, ka da niyan sabota. Tagoon sa olo. Tagoon sa ngiro. Tagoon sa waga. Tagoon sa ai. Beti ai. Ino aya ko niyan tagoon sa ai na. Iya ko isa mago sa kanip siwa niyo. Aya pitharo akn. Aya pitharo akn, na so, na so, iya so pitharo akn, na ba, sa kanip siwa niyo sa aksiyon. Na, aya man na isa. Nice break, yeah. Aman, katarungan niyo to. So di niyo tharoon na, o ba niyo kaya so aksiyon na. Do what I do, what I say. Na ba ta do what I do, do what I say. Giyoto. Na sa rakiya para, amay na pkhawan ka na, bali ulit tano. Ka amay na sa mida ko iwan ka, pkhawan ka na, miyasowa so pangsawa. Na bismillah ko. Ikhtiyar ka na, mana ko na tero, na kabaya na kesbega ko ka. Igira lagid oto, na kaisa na ptharoon na ismo sa na. Igira bo manginaga ko, lagid a skami a goniya manga, lagid a bismillah. Ado manga goniya bismillah, igira wa, na pamanya na pamanya na. Ita may so manga ptami, kuwan. Somininga, odi na, kuwan, somininga ta bo, di ta kami isinga. Na lagid iyan, amay na apa, polo na, polo na, polo na, manga, di ta kami isinga. Oh. Na katii so tamhid a pangnin ko ko Allah a tagoan iyan sa kabarakan a apiya maito na katanodan iyo na masowa iyo na sarag sa minggolalan iyo. Na minggolalan iyo na mipamanggiyo iyo. Na sii ko da ko matero a, amay pasitero a, iya, lagid o kiyasabotan ko i boliyongan na isa ka oras o, taman sa alas 3. Kaya, kaya ba ta ko dyan 500. Na kaya lagid iyan i tero. Tani matago i. Salasa. Salasa, basta subukan na sa mga tatarakingan. Manigil nito. Aya na dili na, di ko di kapamosiyat, na basta kung na Salasa. Na kangin ka na Salasa. Na ilay ta o katalagid iyan o taman ko Salasa. Apiya pitiri ko niyo na taman ko Salasa. Lagid pn alas 3, di sa tingin, lagid pn alas 2 bagian. Na, dalam pn ano ya, biro na ya pa, na go ko go po. Toto sini wala ko po. Giya pa timan, na tano sini wala kami, na para supa-supatan niyo ya. Na, sa sebu niyo, niyo sa iyo. Aya pa tero na ano, na da anan a totol na onta katharo o Allah sa Suratul Hasr doon. Onta tig iyan, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Aya maana oto na so kapakaliwaliwa na gawii o bn. Lagid iyan a taklif iyan aya kasiripit, kadirobasan, na lagid o ba pagkawatan a piyasabot na. Aya mapipikir roo, maksod roo sa maoto a ayat a pitharo o Allah na oman i isa, iti mapikir sa maoto a nafs. Oman i isa na aya niyan sogata a rorogod, odi na plano, a piti ka pala odi, pusat tano sa basa Amerikano. Ma qaddamat lighad, antonaa i mapndola niyan, mapiya a mapndola niyan makita. Aya mapipikir roo na so oriyan rka. Ka skano na mbarang-mbarang a oriyan rka. Na katii so pat daan a oriyan rka na tamhid. Tanodan iyo na miyagowa ka bo, pagaloya iyo ko a tamhid mambo siyatan. Ay, so manga manosiya, na pat timan a klasi a oriyan on. Asnafun nas, bida-bida a oriyan ko manga manosiya. Na tanodi niyo aya, na o katanodi niyo, na pamimikiranan iyo a di mapiya on, na pphangnian iyo ko Allah, a roman o a pd sa maoto a mapiya on, a pat timan iyan. Paganay ron. Paganay ron na asnafun nas na shaqiyun fid dunya wa shaqiyun fil akhirah. Shaqiyun fid dunya. Aya maana oto, kapanarap sa tano i kapman, ay, manga lagid ini. Na ba lagid iran manga ustad, a pwede siya tatawi, manga lagid iran. Na mararasay sa doniya. O, giya paganay a klasi a manosiya, giya doniya. Mararasay sa doniya, na kharasarasay pn sa alongan a mawri. Allah. Anda manga tawag ini? Kagiya da masongad so kiyapagintawan iyan, so kiyagalbkan iyan ko agama, na di pn mapiya kapagintawan iyan. Na miyarasay sa doniya, a madakl a miyanan a manga limo a da on a bagian, na miyarasay oto. Na kharasay pn sa alongan a mawri, kagiya da paratiyaya a taro. Giya i paganay ron. Gatanodan iyo na. Mararasay. Opama o iso na, psaraan iyo. Na di pasi iso, psaraan iyo. Ikadowa, shaqiyyun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Aya maana na mararasay sii sa giyangkaya doniya, ino na ino mararasay ka pkadayadaya bo sii sa alongan a maori. Adn a manga taw a lagid anan na ino da niyan makowa so barang-barang a layak iyan sa kiyatatago sa doniya na lagid a mapiya kiyasosoatan iyan ko Allah. Na apiya pn a kiyarasay na lagid a pkadayadaya bo sii sa alongan a maori. Ikatlo, sa'idun fid dunya wa shaqiyyun fil akhirah. Allah. Miyakadaya sii sa giyangkaya doniya, basta di lawan a inikasigi niyan a pagigimo, btad, darpa, somowa, lawan a di sisigi iyan, opama na iyalomokan iyan, aya taw ka siyo kata. Kadoloan ko agad. Miyakadaya, basta ino pn miyakadaya na maito. Adn a manga simalaw niyan sa giyangkaya doniya. Ogaid na miyakadaya sa doniya, na kay kerasarasarasay sa alongan a maori. Allah. Kadaklan sa giyangkaya manga Kristiyan, giyangkaya manga Kristan. Ha? Na miyamakadaya siran sa doniya, miyakadaya sokatan. Ogaid na kagiya kirasarasay siran bo sa alongan a maori ka di a ba paratiyaya. Ikapat, sa'idun fid dunya wa sa'idun fil akhirah. Miyakadaya sii sa giyangkaya doniya, na sobra so kapkadayadaya sa alongan a maori. Kita niyo, ano na ba? Ano yung mapiyo? Ano na ikapat? Na, pangnin iyo ko Allah, pagorma. Amin. Maliti. Kagiya kiyapakitokawan rkano a giyanan na kobolosan, na go kapakapmbidabida o manga taw sii sa alongan a maori na aya mapiya. Aya mapiya na panamanamaran tano a makadaya tano sii sa doniya. Makadaya tano sa doniya, a rk sa pkadaya tano sa alongan a maori, kagiya oto bs i mapiya. Na sii ko kapakadaya sa doniya na aya da a lawan iyan na makowa ngka so mala i arga, mala i kipantag, mala i bali. O pn o kapar na ikasigi ka o sabaad ko manga taw a mambagian ka. Na ibarat niyan miyapikiran na bgan skano sa miyakalala i bali sa doniya. Karna tanga. Di ka amay. Aya miyapikiran na aya katawan na mala i bali sa doniya na montiya. Na giya miyapikiran na giya na bo siran isa montiya. Na sakoon, na pagilay na, no, siyabot iyan a pitharo na, di. O, di ba, di na sabot iyan a, na, di. Pero mana ko, ka so pitharo a, na, niyan lagi, na, di sabota. Kagiya so di ko sii ba niyan kagiya, pinamananaan ka. So pitharo a, na ba, sa ko miyan lagi, ka miyasabot iyo. Pero mana ko, sa kabaya iyan na makakowa sii sa giyangkaya montiya a pkadaya ka o mapangka, na pkadaya ka pn sa alongan a maori. Ati biko. Ana kaya so miyaboto na kaya. Awa, adn, adn. Ana so miyaboto ka, ino so miyaboto ka apa? Miyasabot na, okay na iyan. Okay ra na iyan, kaya ada kowan, miyasigurado na ada sabot ran. O. So masoda sabot na iyan ka inda na Allah, pangita masabot iyan. Na pagisa ko siya ng Burman. Ino, buwa kano sa giyangkaya montiya. Ano i montiya? Kati. Kati so pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tano niyan a basta di ko na di ko na maragwa. Aya pitharo o Nabi sallallahu alaihi wasallam na tig iyan, "Inna fi jismi bani Adam arba'ata jawahir." Allah, inni jismi. Langowan o mbawataan o Adam na sii sa giyangkaya badan iran Angkaya ginawa iran. Kon man i so jism lagi, pangaya lawas. Bali, aya tig o English, katawan aya tig o Tagalog. Ha? Kaogali man aya tig o Binisaya. Inna fi jismi bani Adam arba'ata jawahir. Mataan a tig o Rasulullah, adn a matatago sii ko badan o oman i mbawataan o Adam a pat timan a motiya. Ina di sii ka naman ba, pa sii ka no bisa. Bad mo to so motiya na tig o siya di nila ginawa kagi sii ko ginawa kano ka. Sii ka no bisa. So motiya. Na, kowa niyo, na aya kapikowa niyo ron na, o masowa iyo so kawsara on. Oto. Na o di niyo masowa so kawsara on na kna ba kano bali a motiya. Na aya pn a kargn iyan, na so katatago iyan rkano. Na o di misokod a kawsara niyo, na kharasay kano sa doniya, na kharasay kano sa mala a mawri. Na ilidas tano ron o Allah. Na kailangan na giyangkaya inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a motiya. Na panamanamaran tano i kabaloy niyan na antonaa ini na motiya na maosar tano. Ko kabaloy niyan na mbo a kabaloy niyan sa tito, motiya ka maosar tano, pagari tano sa doniya ini. Wa. Kagiya man aya kapakadaya sa doniya na kna ba aya bo mapipikir on sa kapakadaya na sabap o langowan a kdn rka na di ko. Basta maito ka i rata i ginawa, basta makadadaya ka, langon a kailangan ka ko kapagintaw, kakan, kainom, kaiga, kapagda, na kalalakaw na kasosorot na da dn ka makadadaya. Na aya pn, o kadaklan ko si Malawan, mapaka. Na, pira timan a motiya? Katii so paganay ron. Pat timan kagiya so pila siya na manosiya o. Na pakasompasompat iyan man. Na pat timan mambo aya nga pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam a motiya a matatago ko manga lawas iyo. Paganay ron. Na giyangkaya akal. Giyangkaya akal. Na giyaya ipkhaosar o manga padagang sa kapaganaba iran. Giyaya ipagigimo o manga politisyan sa kapaganaba iran. So manga player, so di gitagita, so manga games, apiya antonaa. Asa na nganan a manga timba na manga loba. Na aya kapphakasamar, di na kapphakataban. O kirko na igira miyaosar iyan giyangkaya akal iyan. Wa. Ogaid, na matatiyo oto na kagiya aya a kiyatharo o Allah a aya mala a progorodan iyo, pphagistay iyo, na antonaa i takor iyan. Na iniyan pipiya, na iniyan pamondoy. Wal tanzur nafsun ma qaddamat lighad. Na mismo so di so na mitharo, fa'tabiru ya ulil albab. Wa. Na aya maana oto na giyangkaya kapagosara ko akal sa aya mapiya a kabolosan rkano oto a aya maton ka na sorga. Na antonaa i kabaloy niyan a motiya? Na amay na pakatara sa ka miyasa man iyan, miyasa botad, na kagiya sii sa bo i oras na sa kapnagdaw pa sii kani mapaka, ko sopatan na aya kiyan na. Na nganan a motiya, na sii aya matatago sangkaya akal. Kagiya man aya lawas tano na sii ko kiyadna on, na opama o trak, na ana aya makina niyan na giyangkaya poso. Sisii so niyawa, sisii so napso a, sisii so poso, na tiyago on so anggawta. Jawari, na aya manggawta na so tangila, so mata, so langon aya. Na aya kiyadna sangkaya manga anggawta, so mata, so tangila, so ai, so lima, langon na aya anggawta na khuliqu Musakhirina bi amril qalb. Khuliqu musakhirina bi amril qalb, ka taskhiril malaikati ala amrillah. Aya bo kiyaadna sangkaya manga anggota na paonot-onot so tig i mama sonot-sonot sa otos ng poso. O tharoa o poso o mata a ilay angkaya, pagilay niyan. Tangila ka mangilay angkaya, dila, balas angkaya, ai, songka saya, lima, kawa ka, kagiya di kiyaadna. Sadn sa isogo o poso ko anggota na pnggalbkn iyan, kagiya di kiyaadna on. Ka taskhiril malaikati amrillah. Lagid o kiyaadna ko manga malaikat, aya bo kiyaadna kiran na sadn sa isogo o Allah, la ya'sunallaha wa yaf'aluna ma yu'marun. Di iran sngka, da dn a ba iran na pagdiya ko isogo o Allah, langon iran pnggalbkn. Di mambo manga anggota na di pakasal iyan. Apiya so manga pd a manga pagigimon, igira kiyaptan o manosiya na sadn sa ikidiya o manosiya sa koto a pagigimon na kaptan o lima, na pagonotan iyan so pagigimon, ka giyoto mambo i kiyaadna on. A so mambo so manga tago lopa, di manga pd so tago langit. Ka so manga tago langit na ino siran inadn mambo, lagid o pola, alongan, bitoon, inadn so alongan, ka andi pkhado so manga kobal iran, manga tonaa ini, na bokir a damo, na sondo na andi pkhaginawa. Na giyangkaya tago lopa, na inakadiri na sabo sa ikidiya o manosiya na paonot-onoton. Aya bo a katawan ko pagigimo a matatago sa doniya, a da niyan onoton so ikidiya o manosiya na oto a kiping. Inosar o Nabiyullah Ibrahim, isa ko sombaliin iyan so wata iyan. Ka kagiya ko ipigilay iyan on, di magotng. Na miyakatlo niyan on i kowan a di magotng, na go niyan kowa so kiping na itidaw niyan ko ator na miyakadologod a kiyapang iyan, na miyakagiraw so Ibrahim, antonaa ka dari a kiping? Ino tngan ka so ator a miyakatgatgas? Na da ngka o tngan aya kobar a miyakalmlm. Fa antaqahu Allah, na go pakatharo o Allah na tig iyan a oway, skami, na aya kiyaadna rkami na san sa ikidiya rkami o manosiya. Ogaid na imanto na ino a ska di paratiyaya ka, ka so titho a miyakadn rktano, na aya pzang ka sa di ska, di ko pasi pagotngan. Aya maoto. Na aya siyor katay, na pakatotoran iyo amay. Na giyangkaya poso, na aya pphakapikir o mapiya, na go aya pphakapikir o marata na panamanamaran i aya niyan manggalbk na mapiya. Aya misogo iyan ko manga anggawta na mapiya, kagiya di kapakadaya sa taw sa doniya. Na opama aya misogo o poso ko anggawta na piyantonasan a manga sai, na kiyasabapan sa di pakapiya ginawa niyan. Pira kataw i kawasa, pira kataw i bala i pawir, pira kataw i miyakalaliyaw i dawan. Na kagiya aya minisogo o poso iyan miyanggalbk iran na oto pagaloon a kala iyan. Ana rikor, na ana rikor na. Na ba oto kapakadadaya. Oto kapakadadamar ka, kapakawidakar ka. Na aya mapiya sa giyangkaya poso na kay iniibarat akn kagiya ko trak a makina na dapat na aya brake iyan. Na aya brake iyan na aya akal. Na giyangkaya akal, ka sii sa torok tadris na giya maarifin na giya pkasowa ko kowan. Kapkasowa, kapkasabota, kapkakanala ko sai. Na sai, aya kapiya niyan na makaonot ko poso. Sa aya pakipngolawla niyan on na makaonot on sa mota poso. Kna ba so baya o ginawa. Ka matitid iyan on so nafsu hawa ron. Na giyoto a nafsu hawa ron na tlo. Nafsun la ammaratun bis-su. Aya misogo iyan sangkoto a kirkon na langon marata. Na korang on oto, na aya ikatlo a nafs, na nafsun lawwamah. Kibolog iyan, di niyan bo di manggalbk so marata. Aya na, di bo di makasli. Na aya miyakapiyapiya on, na aya magaga o akal, aya makaandar sangkoto a nafs, sangkoto a ikatlo a nafs, nafsul mutmainnah. A titig na mata. Na o giyanan i miilham iyan ko poso, na insha Allah na mapiya a kapakadangilay a kapagintaw niyan. Na antonaa i pitharo o Rasul? Malagid o pagilay ka, pamakineg ka, pitharo ka, pnggalbk ka, na pakaprakrak sa, na antonaa i tig o Rasul? Idha aradta an taf'ala shay'an, igira a kabaya ka a adn a pnggalbkan ka a shay, ha? O ba ba dn a pag-English a tig i kowan. Alim Sulaim na, if you want to do something, first, bago mo gawin ang isang bagay, fatadabbar aqibatahu. Pamimikiran ang adn a otakoriyan. What? Think of what will be the next that will happen. Kagiya o manggolawla oto. Na isa na da a dengan mamanatan, na tiparang dn so akal. So akal i pagakawan. Na kailangan na lalayon na aya na pkosar na giya so aya akal. Na giyoto i kiyabaloy niyan a tito a montiya ko kirgon, asar a ba gaga niyan anan. Amay na o ba galipati. Na adn a manga babay sii ko manga sahabiyan, sii ko kiyanogay iran on sa aya kadakl a tago o naraka a paninta tano ron na manga bai. Na miyarak siran na di kalata ginawa iran. Na tig iran a antonaa i mapiya, tig iran na o di niyo maosar so akal iyo sa makasogod sa kapnggalbka on. Ka di kano mbaloy a tito a akil, aya maana a akil na wise woman. Wise. Matalino. Malantas i kapamimikiran. Na di kano makatoon a psowa iyo, na aya maana na adn a iblis, adn a orani ko doniya, adn a manga taw di ba mo siya, kosi ka doniya dn so shaytan, na a inisapa iyan sa di niyan dn botagan so manosiya, ka songowan iran sa kawanan iran, diwang iran, onaan iran, talikodan iran, kaporoan, kababaan iran sa taman, a di iran mapakasog sa dosa. Na makagagay iran oto a manga dosa na tig iran a ana bari'un minka. Anggiya sa prka ino kaparatiyaya. La ilaha. Na so kiyan'ga o manga sahabiyat na mitimotimo siran. Na tig iyan a sii tano somong ko Aisha, ka kokoma miyaoma tano so Rasul sallallahu alaihi wasallam, a bisa ani langolangowan a, wa na kisi, ano na ko kapakay a na pagangay o katawan iyan. Na kay makasong siran on na aya pitharo o Aisha radhiyallahu anha, di niyan plakayan. Rkano tharo asar ko kapnao, ka kiya siyan i kaorat na bagi mo daw amay na. Asratu, al-aqlu asratu ashya. Sktano tig iyan a manga babay. Na aya nanaw. Bn so katharo iyan so manga babay, ka ptiya so manga mama. Kagiya so manga babay. Na aya nanaw sa mapd so manga taw sangkanan a malantas i kapamikiran. Mbaloy a montiya so manga akal iran. Na sapolo a shay. Khamsun minha zahirun wa khamsun minha batinah. Lima soson a kailay kiran, pkailay kiran, olaola iran, papalang iran, psoon iran, na toos iran a ptsangan a manga aqil, aya ba na on a manga brain. Kaniosar iran so akal iran sa kambaloy iran a montiya. Wa khamsun minha batinun, na adn a papalangan iran a lima a di kiran kailay. Na ibo mata oron. Na igira somiyagir kiran a montasay. Na miyanggalbk iran. Adn a montiya. Asar a kiyaisa. Ano so paganay ron? Ogaid na ngkanan a paganay a montiya na miyakalbodlbod marpa. Miyakalbodlbod marpa. Miyakalbodlbod mitanggisay. Kna i pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Fal aqlu yuziluhu al-ghadab." Giyangkai a akal ko kababaloy niyan a montiya, na aya pphakaropet on, aya pphakarepik on, aya pphakatanggisay ron, na igira a mirangit so taw. Na tonaa i onaan o kaprangit? Selos. Misig so selos na gading a sanik. Na oteg. Na gading. Na o pnggolawla a rarangit. Kiyadaan ka sa pagmamahal ko taw. Wa. Na katawan iyo, aya onaan iyan na aya matago na sii. O poon maona nga na sii. O, itaman. Mitago saya. Aya man a, aya man a pakaasal a miyasogo sa doniya a miyaona-ona, aslul khataya, na langon iyan pakaasal iyan na sii. Ino da makasojod so Adam, Iblis ko Adam ka poon sa sii ka kiyatago sa kibr. Ino miyabono o Qabil so pagari niyan a Habil. Ka aya pn oto na sii ka kagiya ini kasigi niyan na oto si, aya roo kiyan na si Aklima, na mas mataid si Luida. Na kiyan si Iblis a tig iyan a di kayo bagay. Na ba pita galogo, may kowan a tig iyan, pita riyan ka man na. Pita roo kono kowan, pita riyan di kayo bagay. Ay para boto ka. Na ba kano di ita, dapat aya nga so Luida na mataid na ska. Miyan. Giyangkanan a kaprangit na basta a matago na angkoto na miyadn dn a kababaloy niyan a manosiya. Ba adn a estudyante, ba adn a eskwela a pkaasar piyapiya a miyakaganigani. Pira ka taw i padagang a inawaan a customer, kagiya miyakatikit ko na. Ano taw na customer, a pamasa, kita ko pa. Taman sa manga politician, ano na politician na inawaan a simpatay siya, iya lang kangin, kangin. Na apiya man so seka. Kata naman so niya sa kawatay, na gira ay bumanita. Taman sa ustad ta, maestro ta, na gira kay taw, na si guro masong, ita magpapag, ita pa sa diyan. Kam min harbin darusin sababatha kalimatun wahida. Pira i miyadn a ribo. Miyadn a ribo a miyakalala a tiyarasay niyan na ibo sabap iyan hatiman a ribo. Kami, simbag iyan, makala, makala, makala. Na, katawan mo, madakl a pilihan o miyadn. Oway. Madakl a pilihan o miyadn. Sa satiman oto a katharo, iniprangit iyan. Na so miyabat. Kakiyatakan a kiya isa ago sa otak pito a isa, a malitan o sa isa sa otak pito iyan a 10. Na aya ko na toos. Aya ko na toos a doon angkoto a kababaloy niyan a akit, ka 10 oto a otak pito a isa sa otak manga sahabiya na somiyong. Na as-sumt. As-sumt. Aya maana as-sumt na rarana. Anda dn i tiyan a pitharo. Ana miyanonongkar ka, ana miyailay ka, ana miyasowa ka, na magaga ka tig o Aisha radhiyallahu anha, gomilk ka pa siya, da kn tharo. Na montiya ako kapan ka. Akal ka. O da kn patign ka, miyakatikit ako na miyakasbogn. Miyaropatd na montiya akal. Wa. Na ngana na kararna. Na ino so pitharo o Rasul a, "Man kana yu'minu billahi wa bil yawmil akhir." Sa taw a o titho a paparatiyayaan iyan so Allah, na paparatiyayaan iyan so alongan a maori, "Falyaqul khairan aw liyasmut." Na aya niyan di tharoa na mapiya. Na o di na, di niyan piyagaba makatharo sa mapiya na, araw na, totoo. Na giyanan, oto 10 a pitharo o Aisha, o manga sahabiya sa somiyong on, na antonaa i manga toos a kabaloy iyan a montiya 10 na isa on anan a kararna. Wa. Kaya isa na ko na ganap ko anu, na aya kadowa na muntahan. Miyagagaga ka, miyatigr ka, da a ba ngka ringgolaola, da nga smbag so katharo, da a ba ngka, omi. Na dapat pn oto na khapakay a smbagn ka, da a ngka anitan. Da a ngka, miyagagaga ka pn a miyasabap ka pn anan. O magaga nga anan, na mimbaloy a montiya angkanan a akal ka. O poon ka prangit. Na aya dn na insarat, mismo sii sa mota ayat. Na aya miyakalala a insarat o di i kapamagpda, kapakatsopotompo, na pphangila a pipiya o ba na mabals o katharo. Na so Abu Bakar na miyakaisa a alongan. Na lagid iyan na pmbgay sa seminar. Giyangkaya mama, na tiyopangan iyan so Abu Bakar. Aya niyan di kapangosiyat, tig iyan a, "Kadhabta ya Aba Bakar." Pamomra na ba na di pamra ya Abu Bakar. Na da tatapiyan o Abu Bakar. Dinilan iyan so Rasulullah, a pthagoan iyan so Rasulullah sa gii. Na inalogan a kala so Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na matadon kasbga o Abu Bakar. Na iniya pman i kapangosiyat. Ba niyo so ay mato ka, ada komoon ka, tara. Wan. Buti ka, amara ka di a tig iyan. Ganyan di mga pangosiyat sa, ano, na yan, di panaro, ganyan di. Amara ka. Aya taman a miyakagnod so Abu Bakar. Ngin a minimolalan iyan a matatos ko kabraitan. Roo minakada sa miyatiti. Na sabap na miyapikir iyan man a sa mapiya na halm. Miyatig iyan. Diningilan iyan so Rasulullah na miyakalala a kiyailay ko bontal iyan sa kiyapakalangalangas iyan. Na kaya ko di mangosiyat na go penoman iyan ko taw a mama na taminindeg pengowa na tig iyan a, "Bokeg, bokeg, bokeg." Kaya mamra. Na da matig iyan a Abu Bakar, makamoto o Tagalog na sobra na. Na miyakamoto, di ba kaya ginawa niyan na, kaya niyan na masosoar, di ba? Kena ba niyan pena, kaya, tanda-tanda. Kaya na bunga sa marata. Na diningilan iyan so Rasulullah na romining. Na kay ko kowan, miyakatado Abu Bakar, miyakatado Abu Bakar. Ya Rasulullah, ino oto a tig iyan, ino oto a kowan. Ino ka pele, tig iyan a kay ko paganay. Tero a oto a mama, a da ka singa, da ka den tero. Da ka den sembaga, na ino ako miyakasinga. Ka miyakaoma so kiyadakl a manga malaikat a langon iyan a siyalawatan, na miyapndag iyan a manga taw na pd pn oto a mama, rilaan o Allah, na rizki o Allah, na kapd sa kowan. Na kay ko ikadowa, na ino miyakalala a kiyapakasinga akn a tig iyan ka da siran kami ka taman sa liyo, na taman sa kaya, dosa kami a isa timan a magingd. Na miyapromo a malaikat sa kapsilawat iran sa mota, da nga pd. Na sii ko katharo a simbag ka. Na minikayas siran, na miniwa ako ka wal rasulu la yaq'udu fi makanin la malaikata fihi. So Rasul na di kdng ko darpa a da bo malaikat. Ito tig iyan a kiyariwa. Na sa tiya ono tamon tiya, para niya. Kaya di ini cara. Kaya di tiya. Na mapaliw na tamon na iya piyero. Kadi ma ko ano ya. Tiya. Tapi belum sudah tali ka. Ay, giya na lagi bilang sultan. Kaya ilay niyan na, ati so tulatod na, may kowan na. Di ka penimantan sa dunia. Wala kayo pili na. Ano kanya mo po? Ama na lang niya, ikaw mo tiya. Na al-haya. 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 Ngoto a kaya. Na o manggomanaya taw. Na aya pitharo o Rasul sallallahu alaihi wasallam na al-haya'u shu'batun minal iman. Dn iyan ko miyangalangolangowan o kaparatiyaya basta. O madaw na iyan, na da ba di o kowan. Da katarotop paratiyaya. Na kailangan na sisii ko badan na di golalan o taw a giyangkaya kaya. Wa. Ka o so morit na ikaya iyan ago so eskwela o ba maito i grade, na mag-study na bo na ma-degree. O so padagang na ikaya iyan so customer iyan, maana miyakal iyan, aya maana na ikaya iyan so Allah, ikaya iyan so pangapkito kambo. So akira gawii. Na di man kowan, kada sa customer. Na o so mangoda, o so raga, mala a taw, wata. Na kipd a mamsor, roksa. Na ikaya iyan o ba kapawingi so bangsa niyan. Taman a kowa ko pn so paratiyaya. Na kagiya, iya, ay, mira na miyamolaw na, na piro ami rito taw, di mo na pigisi. Na matiro man siya na, ata no to a pamilya. Na adn a taw a ino man iyan to. Ino di mapolaw na sa kowan, kagiya manan, hindi mapolaw, kagiya piya iyan oto. Na nga piya oto. Na kaya oto. Na ikaya ka so Allah na pkakn ka niyan, pkainom ka niyan, pkaginawa ka niyan ko dod. Kagiya so Allah na mlagid so kapir antaa ka kowan na pkhakalimoon sii a doniya. Na o matago taw so kaya na di niyan keraw o ba di makatoman sa pasad, giyanan i pzada iyan. Di niyan keraw o ba makapamagpag sa kataro. Di niyan keraw o ba makapangalapas. Oway. Apiya antonaa san na bawang na di niyan mapkhalbog sa kosong ta kataro na onta kaya. Na tayo pa, di ba, antiyo ko kaya. Wal haya'u yufsiduha at-tama'. Na so kaya, kadada kawawalan iyan na aya pkaantiyo ron na so tama'. Na aya maana tama' na mata di kataw-tawa, mata musuwa. Aya tama' na lagid o tabdonga. Ino ba na o tabdonga, gira tabdonga na dalam agama. Amay ko di ka di maspaspa, na di ko oto ka na biro sini, okay, ko tama na. Wala, wala, ito 10. Di ba niya na ka, na dito, average ka. Ito ko na lang ito. Ito total ya ba maratalang. Na kena ba ron ito man, na sipat iyan a tama, na kena ngaran iyan na kumanan ka pala. Bgan ka pisa ka lagi. Oh. Na kena ba ron open. Kesatisfy da tig o English. Na awai ka man angkoto a labon, tatapon ka sa oto a plastik, odi na motaba, mata na kiyan. Ay, tama. Na so manga bahaim, so manga pangangayaman, na aya kadar iran na dosa di na on tama, a di kataw-taw. Preparasyon. Oway. Na ilay ka giyangkoto a bagoy ka, apiya anda niyan pkhasowa ka giyangkoto a kowan iyan, kowan iyan. O matago na angkoto a nganan a kaya, na mibaloy a montiya, ogaid na matago a nganan a tama. Pd a manga tama na oto a di kowan a, ka di na di a ba kowan a. Ay miyaribat, na miyangisarila. O, na rinila man, na rinila man, na tig iyan a, rinila na niyan. Giyoto i manga ibarat iyan. Aya ikatlo a montiya a inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a kailangan a matago, migolalan angkaya badan. Na maso iyan so agama. Kapiya ka marata sii kapamikiran. Na da ka dn kapaawingi, ka kagiya mala ka i kaya na mananggila ka sa bawang. Na miyakowa da bo agama ka. Na da mamato pn a giyangkoto a tito a sogo dn a makaontol a kpi. Na, koyawan, na da bali niyan. Kami ini, iniyabaloy a giyangkoto a akal iyan, a inosar iyan sa, aya miyapikir iyan, an maya mapasang. An marigoni. Na kiyadaan sa kaya, o ba niyan masipatan iyan katawan a gapakay a an ba kapisoso niyan, an ba kapisoso niyan, na gapakay. Na aya maana lalag na aya importante na masowa o taw so masabot iyan so tito a agama. Na katawan iyan pn antonaa i inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a so katiyo ko agama. Wad-dinu yufsiduhu al-hasad. Na so agama, kapagagama o taw na aya pkatiyo ron na o poon on matago so kapakadinggi, kapakatipo, kapakasi, milig na zamana. Na da ba di so ta kapagagama niyan, aya na mana o ta miyaso kabi, na mana o ta miyaso asasi. So Iblis na, ino, mimbaloy a mano, kapag iya sabap sa giyangkoto a kapakasi. Na antonaa i ikapat? Na aya ikapat na so amal salih. Agi pn a manamaran tano, kadaklan tano sa amal salih. Kagiya aya i timbangan sa alongan a maori. Na omiradip so amal a salih, aya mas madakl a di so amal a marata, miyakapas ka. Na iya miyamal salih, na go ka dn a malakas, malakas ka pamikiran. Na manananggila ka sa bawang. Magagama ka pn, na kagiya da pn ka ama. Apiya so powasa, odi na sambayang na di ko na kataroto. Na aya maana na aya kailangan na madakl a miyapoon tano a amal salih. Wa. Di pn aya kakowa sa amal salih, na aya piyapiya pn a maranon. Na aya ko man ang tama nga kwenta. Opama o kapanimbed na so mana kalabaw na. Na, kaon kano tiwa, skano a mabobaya seminar, na mataan ka o katawi o madakl a taw, o bali a ngaya di doni kapamakineg. Na so mapaparo na mataan a awan iran. Na so manga na abala. Na katii so bidaan o khakowa a bala. Paganay ron na wahidatun ila ashara. Satiman, odi na salat, na 10 taw. Ikadowa, na wahidatun ila sab'in. So satiman, odi na salat, na 70 taw, paganay ron na bala. Ikatlo na wahidatun ila sab'ami'a. Salat, odi na satiman na 700 taw. Kaya to sa niyan tapang apo niyan, paganay ron. 70, na buwan ron. Paganay ron na 10. 10, katlo ron, 70. Katlo ron, 700. Na katlo ron na 7000. 7000. Na aya mori na 70,000, 70,000 taw. Iniiza o manga sahabat o Rasul sallallahu alaihi wasallam a gomboto na tika pangni na manga ibarat oto. Tig iyan a amma al-wahidatu ila ashara. Ibarat o salad. Allati yadfa'uha ila al-fuqara wal masakin. Giyangkoto a inibgay rka o Allah a limo. Gagaw. Ka kna bo man aya ki, kowan ka na ba pira. So katao ka pndi, katao ka maomanay. Aya tonaa aya manipanggaw ka. Odi na piyakatero ka ron. Kaya di misedka, di mipmora na ilmo, perak, bgr, katao, pawit. Lalag, ago da di misedka. Na o sii ka oto miyaosar ko manga pobri ago so manga miskin na 10 taw. Antonaa oto a 70 taw? Na inosar ka ko manga alladhi yadfa'u ila masakin, na pd sa tonganay ngka. Miskin a tonganay ngka. Na o sii ko tonganay ngka na miya-70 taw. Na antonaa i 700 taw? Na inosar sii ko kamapiyaan o madakl a taw. Ana bali ron o madakl a taw. Na antonaa on i 700 taw? 7,000 taw. Na sii inosar sii ko agama. Inosar ko di gani ko kamapiyaan, inosar ko masjid, inosar ko madrasa, inosar ko seminar, inosar ko, ini pinakamala sa langon. Alladhi yadfa'uha ila talibil ilm. Na so inosar sangkoto a di kapaganad ko ilmo. Sa madrasa, sa seminar, na langon angkoto a pinggasto ron na 70,000 taw. Lagid a inibthogaan iran a manga amal salih na andi kiyalakaw. Tomo ka kalakaw? Ha? Di man inibthogaan a kiyalakaw. Lagid a inibthogaan a manga kalakaw. Na so akal, na aya pkatiyar on na so Rarangit. Kaprangit. O, di ba, kami na ba po nagtatandi? So kaya na pkatiyar on na so kataw-taw. Na so agama na pkatiyar on na so kaprangit, na kaya mori a amalus salih, na aya pkatiyar on na so ghaiba. Pd i manga ghaiba, na so kapamaganda. Na marites. Na o pn ka makamarites na miyathay o langon so amalus salih. Anak iyan ganap on. A sii ko kiyapanganay ko Rasul sallallahu alaihi wasallam. Na inilay niyan so taw ko sorga, na so taw ko naraka, na kay ano na inilay niyan sa na sorga. A manga malaikat a yabnuna al-qusur, di siran mbalay, di siran mbalay, na da dn a parto, di siran ter. Di siran ter. Tig o Rasulullah ko Jibril a, tig iyan a so manga omat ka, na so ko, di iran mbalay, so manga amal iran sa amal salih iran, di iran mbalay. Di iran mbalay na giyanan. Di manga torogan iran, di manga ramat iran. Anak niyan, tig o Rasulullah. Aya sabap on na miyailay niyan a di mbalay na igira ko na gomagn siran. Gomagn siran. Tig o Rasulullah, ka gomagn siran oto, gomagn siran oto. Ino oto? Katawan o Jibril so asar iyan. Na tig iyan a, taw ka isa ka kiran. Para oto ka manangan iyan. Na tig o Rasulullah, lima kafartum anil bina. Ino kano nggnk sa di niyo di kambalay sangkai a torogan? Aya kon a inismbag o manga malaikat na tig iyan a, tamat nafaqatuna. Miyatangan, pamaoma imanto na ogos na ang material. Aya ba niyan kapambalay, so kirk saya, na gomagn magamal. Apo nga niyan pamisa, amal iyan, paano makapagamal? Sopat a misa iyan. Pemene kita na sa moto alimo. Wa. Di na di ba mabatiya, di niyan oto kinowa. O, di niyan, na kaya kiyata ko dala. Na aya sobra on sa sabla na aya niyan a manga malaikat na so pimbalay iran na pigoba. Pigoba. Tig iran a antonaa ini? Hala ko ron malai. Na tig iyan a, so di magamal, ogaid na pkasoyan iyan bo so galbk iyan, na katawan iyan na inisapar, di bo di galbkn. Na so di amal iyan a mapiya, pira siya na pira. Na aya sobra on na kasabla na giyangkoto a so di niyan di mbalay. Na so manga taw iyan a miyamakapiyapiya, na pkhatago ko isa a walay. Walay isa a torogan. O, na inismbag oto o Rasulullah, na tig iyan a giyanan so manga taw a piyamaganta iran so pd iran, na miyakowa o salakaw kiran so apa niyan, na lagid iyan. Na aya pinakamapiya a pagosar na kambaloy angkaya a kalamot iyan na. Apiya oto i man ka ko kowan, oto ka masangning ka. Man satara musliman, sa taw a sapangan iyan so pawing o pd iyan, satarahullahu fid dunya wal akhirah, na sapangan mambo o Allah so pawing ka sa doniya, na taman sa manga mawri na akhirat o Allah. Ukuran pa ini marinis. Ini bagi ko benda utama. Giyanan i pat. Giyanan i pat i mana motiya a inaloy o Rasul sallallahu alaihi wasallam a o maosar sa kapiya a kapakasomod iyan ko kabaya o Rasul sallallahu, kabaya o Allah, so Rasul sallallahu alaihi wasallam na misongkad on. Na giyanan i kambaloy niyan a titho a motiya. So akal, so kaya, kataka, tig iyan a agama, na makapondo ka sa amal salih, tig iyan a miyakatata a motiya. Ha? Na patatiman so inaloy a na dodosa. Na antonaa man, bgan ko skano pman sa tlo a sa'i. Kaw, amin, a ba ko pali na ko ta 10, ba na misopatan na mutaran. Ay, so manga importante a tlo dn, na to ka si Malik, ay, ito ka, o. Niyan giyo, giyo, giyo. Arak sa siyabot iyo. Ang tao ba sa wana niyan, ito na, ito sa siyabot. Na ina ron niyan siyabot, na tlo na ko, so na ko. Basta makasoy niyo. Na ina pn oto ka, miyasowa, miyasowa. Na skami na lola, minanaman kami, naman kami, na kami di pamagisi, na ito. Kagiya man a kaya patato. Na giyoto i kapte niyan pipiya ko poso. Tayo naman miyasowa ta. Na giyangkaya a kapakadaya sa doniya, A di tano di plobaan. Na aya mapiya on, na mangayadiyatiya sa doniya, na pagadiatan sa alongan a maori. Na o mapd ka sangkaya tlo ka klasi a sipat a o milaok ka ko manga taw, o di na kapkhagda, di nga katawan a giyoto i kapkhagdama rka o manga ginawai ngka, antaa ka so manga tonganay ngka, manga classmate ka, manga onota ka, na tlo tano, tlo ka klasi a masosoaya. Na gdaan ka, o adn ka kabaya, adn ka pmangpd. Asna pn na sknay. Pd pn ko manga klasi a manga manosiya. Na paganay ron na manosiya a aya katitimbangan on, kaibaratan on, kabebetadan on o manga ginawai niyan, tonganay niyan, pd a pita niyan ini plo. Mapaganay ron na kal-ghazal. Niyan giyoto. Kani Peter. Ano sa niyan gira? Kal-ghazal. Aya maana a ghazal na food. Pagkain. Ha? Na isa a mapiya a taw na aya kagagdaon, aya katitimbangan on ko iniyan di kiplolomakan ko apiya ta iniyan di mipagpda na lagid o panginngka. Ikadowa, kad-dawa. Aya pman a dawa na bolong. Lagid o bolong. Ikatlo na kad-da. Aya maana a da na sakit. Na bida-bida niyan, pangnngkn, bolong, sakit. Giyangkoto a pangnngkn, ati so pangnngkn. Na da a ba on previous. Apiya pn tharoon o doktor a so kangkagiyanan a khabarang ka, madadanga ka, na ba nga khagowad. Oway pn a pkhato na, lagot ka ri sa soka ngaya, basta kaya tina soka ka na nga ka. Ay, giyoto na maina niyan oto. Na miyakapiyapiya, aya katimbangan rka a manosiya, na lagid ko pangnngkn. Allahu Akbar. Oway. Simalawada. Inaasal-asal. A tig o Tagalog. Kagiya pangnngkn. Kna ba kairan pkhagowad. Apiya di ka iran type. Na khagaga iran, na madadanga ka iran. Kna ba nga siran khangingir. Ikadowa klasi a taw na kad-dawa. Na aya pman a dawa, na lagid o bolong. So bolong na yahtaju ilayhi ba'dun nasi fi ba'dil ahyan. Minsan lang. Kna ba oman kowan na kailangan ka. Na mapiya dn oto. Ka so bolong na igira kailangan ta na apiya i kapait iyan na khabaraw ta. Na o katawan ta a bolong na mataan a langon na imbgay ta. Asar a kabolongan iyan angkoto a gdamn ta. Na isa dn ko miyakapiyapiya a manosiya, aya kabtad rka na apiya kna ba lagid o pangnngkn na kabtad iran rka, ka lagid ka o taw. Lagid ka o bolong. A pkhabaraw ka iran, apiya ka pn mapait igira, ka aya na masa na kailangan ka iran. Na aya pinakamarata on angkoto a ikatlo a kad-da, lagid o sakit. Ati ba o biyasa sakit. Na aya manga ibarat anan, angkoto a taw na andi ka makalok iyan ko darpa, andi ka iran, katii masiya kaya. Mawatan siya, mawatan siya, balisto siya. Oya, oya. Na giyanan i pnamanaman a pagosaran sangkaya akal. Sa kabaloy niyan a matiya. Andamanaya, apiya di makambaloy sa lagid ka o pangnngkn na iminiminos, na lagid ka o bolong. Asal a di ka mbaloy a lagid o sakit, ay dugod ka, kalagoy ka iran. Di ka kapalanggar. Samanan. Na langolangon aya na aya tinimblan saya. Na andamanaya i kapakatito, kapakaontol, kapaka-straight o paratiyaya. Lagid i pagposang ko. Ipagposa ko ron a giyangkaya, di man aya kapakaotol o titho a paratiyaya. A giya ipagosar sa akal a kapmbaloy niyan a motiya a